Iyaji nabau tauwe narekko purai mattawafa, bikene de nengka nabaui Nabitta. Artinya apa? Hajar Aswad tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Makanya air Zamzam itu menjadi mulia dan berkah dan wedding mancaji pabbura karena dia pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Jaji tania atinna Nabitta macarepa, wae Zamzam mi melo itari barakka, iya ampai ipasigessa sibawa atinna Nabitta. Jadi kalau kita bicara hakikatnya, kecuali ko mabbicara syariat tauwe, makkeda itu ipaccingi. Bettuanganna iya ko to melo massempajang, atie je tu poko ipaccingi. Nanti masuk ke temanya. Apa iya tau sisalae nappa massempajang, masalah. Apalagi ko de nasewa ada sideppena. Memang barasa mabbere sella nasa iya mana ku massamangnga matu. Ini kan jadi masalah. Iya, itu pasti mengganggu. Iya. Jadi ko bicara syariat, tapi ko hakikat nah itu. Kemudian, iyaro Nabitta, iya kokki ayat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Nacuritai aya'e pammula jokkana Nabitta lettu cappa allalengenna secara Isra dengan Isra. Apa dua tu allalengeng, Isra sibawa Mi'raj. Cuma engka Nabi denipa Isra, langsung dimi'rajkan. Engka to Nabi Isra tapi tidak Mi'raj. Engka to Nabi Isra sekaligus Mi'raj. Nabi yang Mi'raj tapi tidak Isra itu Nabi Isa. Deni pallaleng, langsung iyakka menre langi, itu langsung ke langit kedua. Jadi Nabi Isa itu Mi'raj tapi tidak Isra. Iya ko Nabitta Isra, jadi perjalanan lintasan lino jolo, Masjidil Haram, de naterru tabbua, Masjidil Haram ke Madinah. Jadi tasakamai makkeda iyaro Nabitta polei Mekah langsung lao ko Masjidil Aqsa, tidak. Nabi itu dari Masjidil Haram ke Madinah. Laibawai okko malaikat Jibril lao Madinah, nappa isuro massempajang, ipaleppang okko Madinah. Selesai sholat dua rakaat, makkutanai Nabitta ko malaikat Jibril, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Okko ko matu hijrah, ini adalah Madinah." Jadi iya tu Nabitta sebelum lette lao Madinah, nisseng memang onronna, makkeda okko ka matu. Karena dia sudah singgah sholat di situ. Siaga jarakna iyaro? 450 kilometer dari Makkah ke Madinah. Okkui Madinah melanjutkan perjalanan itu ke Gunung Sinai. Jadi dia itu naterru Nabitta, ibawa ke Gunung Sinai. Itu di Bukit Tur Sina. Nappa isuro massempajang. Selesai massempajang Nabitta dua rakaat, makkutana ko malaikat Jibril, "He Jibril, onrong aga iye? Magi nengka massempajang okko?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa menerima wahyu dan di sinilah dia berkalam dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima." Siaga jarakna iyaro? Itu 1314,9 kilometer. Lebih ni 1 kilo. Dari Bukit Tursina, ipaliwengi sisengngi Masjidil Aqsa. Ke selatan Masjidil Aqsa itu kurang lebih 15 kilo. Ada tempat di situ namanya Bethlehem, Baitul Lahmi. Okki ribawa jolo Nabitta dan disuruh sholat. Dan Nabi itu sholat di Baitul Lahmi. Selesai massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dibawa ke Masjidil Aqsa di Palestina. Di Masjidil Aqsa, Nabi menjadi imam. Justru semua nabi dan rasul itu disuruh turun menjadi makmum di belakangnya Rasulullah. Ini isyarat bahwa Rasulullah adalah imam para nabi. Satu. Yang kedua, ini juga pesan. Makkeda engka memeng nasempajang najama Nabi sebelum mammeraja Nabitta. Ini kan banyak orang keliru, Pak. Makkeda iya maneng engka sempajang pole mani mammeraja Nabitta, itu tidak. Di Makkah, ketika diambil dibawa ke Madinah itu sudah sholat. Di Bukit Tursina sudah sholat. Di Baitul Lahmi sudah sholat. Mancaji mallalo ke Masjidil Aqsa. Berarti engka memeng nasempajang sebelum menre Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala. Makanya ku ibukkai Qurangnge, jelas itu, Pak. Nabi Zakaria kan sholat. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqan qala ya Maryam anna laki hadza. Kan di situ, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, naillau doang, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Jadi mattangangngi massempajang millau doang, kemudian turun fanadathu malaika, turun malaikat, ada nasab, "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya." Gitu, langsung dijanji. Nabi Isa, kalau kita lihat ketika ditanya, ada nasab, "Saya diutus oleh Allah untuk memerintahkan sholat dan zakat." Engka memang nasempajang. Maryam itu sholat di dalam mihrab. Berarti sininna nabie engka maneng sempajanna. Cuma, de'gaga tau panrita barani gangka iya essoewe mala keputusan mutlak, maga modele'na sempajanna nabie sebelum sholatnya Rasulullah yang dia terima. Engka makkeda tettongmi maringerrang, engka makkeda tudangmi tapakkoro, engka makkeda maka rupanna, sehingga tidak ada yang jelas. Dari situlah sehingga engka runtu sempajang tettongmi maringerrang, mappuji-puji lao ri Puang Allah Ta'ala. Mappuji-puji lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai karistengnge ko massempajangngi makkelong. Iya, de' naroko. Maega rupanna, engka to tudangmi tapakkoro. Makanya kan ada dua, ada iman, ada ukhuwah. Sebenarnya makie, ini dua hal yang berbeda. Iya ko iman, akidah. Iya ko ibadah, berarti syariat. Iya ko akhlak, tasawuf berarti akhlak. Kalau kita mau memperbaiki ukhuwah, itu harus dasarnya tasawuf, akhlak, adab. Tapi kalau untuk mengenal Allah, itu tauhid. Tapi narekko meloki missengngi tata carana sempajangnge sah atau tidak, halal haramnya, bagus atau tidaknya, itu pasti fikih, berarti syariat. Iya ko engka tau makanja tauhidna, tapi de' nassempajang. Kan ada makkoro? Makanja tauhidna, tapi de' nassempajang. Iblis itu. Apa iblis naisseng Puangnge tapi de' nassujud. Makanja akidana, naisseng Puangnge, mengenal Allah, tapi dia tidak mau sujud. Tidak mau menyembah, tapi naisseng Puanna. Maka itu iblis. Tapi iya ko engka tau makanja sempajanna, tapi de' nissengngi Puanna. Makanya, bettuanna massempajang bammi. Tapi asma wa sifat Allah, akidah, dia tidak paham. Pokoknya yang penting nabaca bacana. Maka itu bisa menjadi kafir dan ibadahnya itu bisa kosong. Jadi akidah tanpa syariat itu bahaya. Syariat tanpa akidah pasti kosong. Dan akidah kemudian syariat tapi tidak ada tasawuf pasti tidak beradab. Apa salah mana tahu? Dengar, talua, i makanja i adabna tauwe, ya tosi ko bertasawuf kita dan tidak bersyariat, bahaya to. Ampena ni makanja, tapi de' nassempajang. Jadi, makanya tiga, iya ko kajian Islam berarti kajian fikih. Kalau kajian iman berarti kajian tauhid. Kalau kajian ihsan berarti kajian tasawuf. Tiga-tiganya harus dikuasai, Pak. Agguruki tasawuf, agguruki tauhid, agguruki fikih. Nasaba tasawuf mengantarkan ke khusyuk. Akidah untuk mengenal Allah, sedangkan syariat untuk perbuatannya, ibadahnya setiap hari. Iya, iyana namega tau makkokkoe de' namega mattasawuf. Padahal dottoro'e langi tabbagi-bagi. Engka dokter tulang, engka dokter jantung, engka dokter saraf. Iya ko masalah jantutta aja talokko dokter tulangnge, de tu nala runtu. Iya. Jadi iya ko de tulle khusyuk e ko sempajangnge aja talo makkutana ko ahli fikih, okko ki ahli hakikat. Bagaimana cara khusyuk dalam sholat? Sisala. Jadi pada lihat tugasnya. Ini yang saya harus jelaskan sedikit dulu. Nasaba iya ko iya masalah bahaya. Iya ko akidah de na makanja, mesa musyrik tau. Iya tu ampai tau panrita, mega tu banyak yang protes. Saya harus luruskan. Magi na mega kiai pake kawali. Deh, magi na mega kiai macicci. Magi na engka kiai aga pake siba. Magi na mega kiai menyimpan benda pusaka. Magai ulama ketika menyimpan itu de na berubah akidahna. Iyo ko idi berubah. Nasaba magi yaseng iyaro passalamaki. Dengar, manre pabbura naseng alai deceng nangka dottoro anu kene degagai mate na pasali. Jadi dengar, ladda sisala. Iyo ko tau panrita de, makkedami tu dottoro e mabburami de nappasau. Makanya de tu gaga dottoro, mauki okko yolona onrong parattek na makkeda menyembuhkan penyakit, de gaga. Makkedami tu mengobati. Engka ga dokter parattek taruntu moki makkeda menyembuhkan? Engka ga? Menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan kolesterol, de gaga. Makkedami tu mengobati, namurai. Ya ko de napaja sabaraki. Paham ni? Jadi, de metto naliwengi, hakna Puang Allah Ta'ala menyembuhkan. Manusia bisa berobat. Jadi, abburako tapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Makanya makkedami tu mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Na mega apa ini salah paham, nasaba pole na dottoro, na de paja nasakku, na de metto nappasau dottoro e, mabburami. Pahami? Supaya akidah tidak berubah. Ini yang harus diluruskan dulu. Iya, na mega tau tassala koe, namo hormat ko bendera merah putih, naseng to musyrik. Pak naseng massompa, padahal hormat di situ takzim. Adab. Sebagai ucapan terima kasih kepada pejuang yang telah meninggal memperjuangkan negara Republik Indonesia. Itu yang kita hormat, karena mereka para syuhada. Iya. Apa yang kuyakini makkeda sininna papole guna tola sukkara kukkui linoe berarti musyrik. De, de, musyrik mana ni, Pak? Namo cale ko mappatatto gamare musyrik to. Bawaki proposal ko Pak Bupati musyrik itu, yaitu karena mengharap rezeki selain daripada Allah. Ko salah paham itu. Makanya diluruskan dulu nih, Pak. Cincin, de namarigaga tapake, tapi aja takkeda cincinnya passalama ka de. De gaga aga-aga napancaji Puang Allah Ta'ala tidak ada manfaat. Engka maneng, tapi manfaatnya bukan dari bendanya. Allah yang memberi manfaat. Cuma kumiro napalalo. Apa kumiro? Wede, namo tu ko minungi pajaki madakka, musyrik tu iya tu. Puraki manre to messo, musyrik tu iya tu. Apa nanre pa messoki. Kan begitu. Makanya harus dipahami betul. Ini masalah iman ini. Ini yang mau masalah tau gitu. Jadi, ya nanti apa ya, Pak? Macicing, makanya macam cicing, Ustaz. Ada nggak urusan ada cicing? Pada punya HP. Jadi, tidak ada bedanya. Cuma karena kita paham posisinya. Yo, moto-moto tasesa ko macicing nasedde, ya ko pake cicing ko de mapeddi ko buang. Cocok ni ko rapi. Di sini kadang jadi masalah, Pak. Jadi akidah itu harus dipisahkan. Mana posisinya makhluk, mana posisinya khalik. Supaya kita bersih dari situ. Kemudian, saya lanjut. Iyaro Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, layakka inenre satu tingkat langit, langit pertama sana, Nabi Adam. Jadi itu lagi pammulanya Nabi Adam monroiwi. Tapi magi ya Nabi Adam, na iya jempui Nabi. ega nabi, 25 nabi dan rasul. Magi na Nabi Adam pertama? Makkeda to panritae, pahikmai naro. Iyaro Nabi Adam tau pole suruga, Pak. Maka tanrang-ronna, ya dempara lokko lino. Tappa maka riawa. Ya ko engka kapala dinas mancaji guru biasa, apa diisi? Keren. Iya. Pura mancaji menteri, nana mancaji staf. Nabi Adam dari surga turun ke tempat di dunia ini, sehingga harus digembirakan hatinya. Maka Nabi menemuinya. Pasang iya, Pak. Engka kamma matu caleg de na terpilih, lao laloki bersilaturahmi. Imonri pi iyaro terpilih, apa iya tu terpilih, de tona masussa na pappeneddinna. Iya tu ikalai marejji. Iya, tasakkammai marejji ko to tuka ko bulue, marejji pitu ko to solo. Kehidupan begitu, ketika kita menanjak karir, itu mungkin agak susah kita berjuang. Tapi ketika kita jatuh, itu lebih susah untuk mensadarkan diri. Makanya, ko engka tau, Pak, pura mancaji menteri tappai pajak, mancaji rakyat biasa, jangan jauh. Tau sogi langsung bangkerro, aja lalo tamabela. Datangi dia, bersilaturahmi, gembirakan hatinya. Itu Rasulullah menggembirakan hatinya Nabi Adam. Sambil belajar. Yang kedua, menre ko langit kedua, siruntu Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Langit kedua ya. Iya te dua, Pak, makaleleang ladde. Magi na makaleleang? Nabi Isa lahir tanpa bapak. Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah tidak haid. Makaleleang. Jadi, iyaro Nabi Yahya, pajani macarepa benena Nabi Zakaria, nappa mattampu. Iya tosi Nabi Isa di gambona, anak dara mattampu. Magi nengka iya duae makaleleang napasiba Puang Allah Ta'ala, itu pesan. Kade Muhammad, namo mustahil menurut tau lino, narekko sempajang mupake, de mustahil. Ini yang orang kadang lupakan. Makkada iya ko makkada tau lino, de na mungkin. Okki sempajang ini. Napitakko Puang Allah Ta'ala anu de nengka natengngai tau lino. Magi karamana gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle Langkeng dan diberikan karamah itu karena sholat. Kedekatan beliau dengan Allah. Laipitang di luar nalar. Apa isa'na merajae tu iya te duae. Ipodangi Nabitta, "Muhammad, engka tau jaji de gambona." Iya ku iya me kuelori namo de gambona pajaji to. "Muhammad, Yahya normal, ada bapaknya, ada ibunya, tapi sudah berhenti haid, sudah menopause, dia masih bisa melahirkan." Magi? Nasaba iya pakkatenni. Ipodangi Nabitta, "Namo maga rajanna sussamu, iya ko mubawa lokko iya." Manusia mengatakan tidak mungkin, bagi saya itu mudah. Iyanaro pasang. Saya tidak bahas, intinya makkada aga kelebihanna Nabi Yahya. Iyatu Nabi Yahya mengalami kapala sehingga kitabnya Nabi Bani Israel itu dia hafal. Yang kedua, yalengngi paddissengeng Nabi Yahya itu, itu membuat semua binatang itu cinta. Degaga olokolo cecce, namu olokolo patoktok e di wettu rio nakungkai Nabi Yahya. Iyanatu nakkeda sappai paddoangenna Nabi Yahya, detu natokko namo. Tapi tasappai aja, na desi matu nalaku baigong ya, bukan. Iya. Itu. Iya tosi Nabi Isa, napatuo tau matewe, dokter. Bisa menyembuhkan penyakit. Jadi, iyatu Nabitta maggurui bagaimana binatang bisa cinta, itu karena zikir. Magguru tokko Nabi Isa bagaimana penyakit itu bisa disembuhkan. Makanya Nabi itu bisa menjadi dokter. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya saya bilang Nabitta profesor di tujuh tingkatan langit. Magguru ko Nabi Adam tanaman dan tumbuhan dan manajemen pengelolaan hidup. Menre lokko langit ketiga siruntu Nabi Yusuf. Nah, Nabi Yusuf bendahara, mengelola keuangan negara itu Nabi Yusuf ahli. Di langit ketiga. Menre Nabitta siruntu Nabi Yahya, Nabi Harun. Kemudian engka ciddi Nabi siruntu Nabitta malolo. Itu Nabi Idris. Iya Nabi Idris, Pak, nakalasiangi malakul maut. Iya, degaga Nabi kalasiangi malakul maut sekali kecuali Nabi Idris. Saya baca itu dalam risalah, dia bisa masuk surga itu gara-gara nakalasiangi malakul maut. Apa napodangi malakul maut, makkeda malakul maut, mapeddi garo ko to mate. Meka rasai maga rasana ko to mate, makkeda malakul maut, mapeddi, nasai de, parasaika. Meka cobai. Wedding ga mundu jo nyawaku, urasai makkeda maga. Kemudian malakul maut minta izin kepada Allah dan Allah izinkan. Karena Nabi Idris itu adalah nabi yang paling luar biasa zikirnya, dekatnya dengan Allah. Magai tuli massikkiri sibawa Puang Allah Ta'ala, de najampangi makkunrai, sehingga nallupai mabbaine. Sisenna paringerrang ko ambo'na turu mabbaine. Botting parui malam pertama nasideppe bainena, purai berhubungan sibawa bainena, soro takkajenna, nappa makkeda, "Lebbi mopi liwe' tanrena nyamenna ko maringerrang lao ri Puakku naiya ko sideppeka bainena." Engka moga idi botting paru. Makanya dia mengatakan, "Wala zikrullahi akbar." Tau macawe ladde ko Puang Allah Ta'ala, sehingga diizinkan yudu nyawana. Napodangi malakul maut, naseng, "Antaraka tama neraka, meka lo mite neraka." Depa naccenneri neraka, nasai passura. Maka rajin ngopi lalo. Bawa kalau suruga, sisenna lo ko suruga de nabe massu. Podangi nasai, apa nak monro de na massu, manyameng okko nasa. Makkeda malaikat jolo, de na wedding. Nasai de, aja na mate, poda bani Puang Allah Ta'ala, makkeda caji massu gare. Makkeda malaikat de na cocok tama te ko de na pole neraka, nasa masa pole ni ona sibawa ko jokka. Makanya nabi yang ada di dalam surga itu Nabi Idris. Makanya para wali-wali Allah yang dekat dengan Allah itu candanya memohon kepada Allah itu biasa. Biasa. Makanya itu Nabi Musa ko millau doangi langsung-langsung terus ko ngatamui. Aja lalu muni, dia itu tak sopa ko mati. Engka tau millau doang makko tu, Pak, engka rosi ku perlu tanya tu kunanre mana Allah nak tu boto, dia nak tu kawan setiami. Makko itu, mappasi langsung-langsung. De na mega di kode-kode, yo buat ini, Allahumma antar ila antar, de, yo pale na langsung-langsung. De, kalau ada pulau tanya, ko itu akad, ini beda itu kode gaga. De gaga, kan istilahnya. Orang tua dulu kan begitu, tapi dia menjaga lisannya tidak pernah berbohong. Sehingga Allah menyukai setiap lafaz yang keluar dari bibirnya. Naik ke atas siruntu Nabi Musa. Iya Nabi Musa kan Nabi Harun ya, Pak. Menre Nabi Musa langit keenam. Nappa matteru Nabitta lokko langit ketujuh siruntu Nabi Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim kemudian Rasulullah naik, makkedai gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Dia bahas itu bahwa Jibril itu memang tidak bisa melintasi. Jadi itu malaikat Jibril, Pak, gangkami langi, de na nulle liwe. Nasaba iyaro Nabitta dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, dari langit ketujuh naik ke Sidratil Muntaha. Na iyana Sidratil Muntaha, de na gaga makhluk wedding mola iyaro, kecuali Nabitta. Iyanatu nakko Imam Ja'far makkedai, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau Muhammad cahaya di atas cahaya. Nasaba malaikat Jibril kan cahaya. Tapi Nabitta de nulle malaikat Jibril dapi cahayana Nabitta. Apa makkeda malaikat Jibril wettunna ko langit ketujuh, "Gangka ma iya ya Muhammad?" Makkeda Nabitta, "De Jibril, sibawangnga aja musalaika, namappammula itu ko Makkah na mudampingika." Makkeda malaikat Jibril, "De ulle Muhammad." Makkeda Nabitta, "De, satukan semua kemampuanmu." Na 360-na pannina malaikat Jibril, siddi bawang pannina malaikat Jibril nakibaskan, naulle maccenneri lino akkapitu. Ciddini. Na 360-na pannina nappapirang, na de nulle salai onronna. Iyanatu nakkeda, iya ko iya menre Muhammad, buruk, hancurka. Makanya dari situlah Rasulullah naik tanpa didampingi ke Sidratil Muntaha. Makkeda gurutta Kiai Muin Kali Sidenreng, engka alam yase'na Sidratil Muntaha, asenna alam istawa. Okkoniro sipabbicara Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai pattare, de nokkoro monro. Okkoni mega tau salah paham. Kita di Ahlus Sunnah, saya kan dari NU. Di Ahlus Sunnah wal Jamaah itu tidak mengatakan Allah di situ, tidak. Okkomiro monro Nabitta, nappa wedding naita Puang Allah Ta'ala. Pada ko makkedaka, tamaka ko Masjid Agung, nappa menre okko coppo'na masigi e, nappa lokko coppo'na manara. Okko ka coppo'na manarana Masjid Agung baru, nappa wita ulengnge. Okko giro monro ulengnge. De, cuma okkomiro nappa wedding dita. Matanre mo onronna. Jadi Allah bukan di alam istawa. Okkomiro Nabitta, nappa wedding nita Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabi Musa de nulle mitai Puang Allah Ta'ala. Nasaba okkomi lino namelo mitai. Tapi de nakkeda Puang Allah Ta'ala de nacocok, makkedani de mullei. Gitu kan, pernah makkiro. Karena kemampuannya Nabi Musa, bahkan menurut riwayat, saya pernah baca itu, makkeda nappai nurna Nabitta nappitang, mabbettu bulue, tania pa nurna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nengka Nabitta mabbere selleng. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Itu bere sellenna Nabitta lokko Puang Allah Ta'ala. Narampei semafutanna. Nigi-nigi bacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Itu pada appalanna ko tollo Mekka melaksanakan ibadah haji dan umrah satu kali. Iya mana appalanna? At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Yang kedua, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu kan Puang Allah Ta'ala. Kalamullah. Jadi napodangi Nabitta, assalamu alaika. Dan itu mukhatab. Maka itu pendeta, nigi-nigi baca assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, padai appalanna ko situdangengngi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu nakkeda pahaderei nappa mubere selleng. Jaji aja tapasisambung iya ko tabacai, Pak, Bu. Pak, engka tu baca tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu salamun salamun. Oh, iya, pasti tadi. Itu ada sakta karena ada kalamullah, ada kalamur Rasul. Jadi at-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu lillah. Sakta itu yang panggil. Itu Puang Allah Ta'ala. Mappebali, "Assalamu alaika." Iya ko pattareka tu napisakka cedde tu pada ko makkeda iyaka. Itu karena ka itu, iya tu najello. De napasiterru. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di situ tekan, nasaba okko itu mappasisumpu. Makanya assalamu alaika itu mappahadere. Tapi malejji ko to mancaji makmum. Namalessi makmum. Nappaki makkeda assalamu alaika, makkeda magi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, makanya usahakan nengka sempajang, de nokko masigi ijama, tapi di saat kita sendiri di rumah, di waktu-waktu tenang, degaga na aga-aga munyoni, maka di saat itu kita berdua-duaan dengan Allah. Iyanaro makanja ladde yonroi narekko engka gaga yacinna. Aja ni yamana rumah marhubungan ni. Makkeda itu panrita, iya tu sempajangnge dua. Engka sibawa manekko nasaba engka wa ala ibadillahi sholihin. Sillau doang manengi, tapi usahakan nengka to sempajang, jadi dimmu. Inna salati. Aja, aja musibah tau ya. Sendiri saja. Assempajang tahajud kita sendiri. Ina tu ampai engka sempajang sunat de wedding mabbere jama. Magai supaya engka wedding ipigau, iyaro ipigau e de na yato ki okko wettu idi mappenyamengi alena lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Imam Syafi'i, roko, miparoko ko nappa ko roko, aja mutokko ko de napatokko ko Puang Allah Ta'ala, aja musuju ko de napasuju ko, itu luar biasa. Pada ko ita yalewe ri olona Puang Allah Ta'ala, pada ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, atakku sujud." Kemudian kita mengatakan, "Allahu Akbar." Nasaba iya ko sikkiri'na bateng itu ciddimi Allah. Sikkiri'na bateng itu. Degaga tulian ini tu, la ilaha illallah. Okko itu Allah. Ini tu sikkiri'na. Makanya iya ko degaga tau de nisseng kita mappangolo palingerangnge, Pak. Apa de napalai bettuanna Korangnge nabacae. De to nissengi makkeda aga ilalenna ro nabacae. Iya bawanna ro ruhta tapassikkiri, makkeda de ilalang Allah, tabbaca to, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Makkeda leppa nilai, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Makkeda ati ilalang Allah, Allah. Wedding iya tu, tacoba ni tes. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pada ucapan Ar-Rahmanir Rahim, engka itu Allah. Maliki yaumiddin, ucapan itu Allah. De naleppa iya tu. Jadi itu ruwe tapasisumpungi matane, rokoki Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi Allah. Lisan dia supaya de na kosong iya ruwe. Narekko setiap gerakan, tacoba ni gare. Magampang mo tu. Ako de nissengi bacana. Apa bettuanna de nissengi bettuanna tu. Aja tapappettui atitta zikir Allah. Iyana tu namu tudang-tudangi makkeda to Allah, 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 Allah. Makkeda magi apa bettuanna Allah, Allah? Na makkeda, "Wala zikrullahu," zikir Allah akbar, maraja. Iyana tu nengka patareka de namelo, iya ko tau madodo de namelo bacangi la ilaha illallah. Aga tu bacangi? Allah. Pada bangunni kada baca Allah. De nakada baca la ilaha illallah. Makkeda kamai la ilaha. Namate. Aga na bettuanna? La ilaha. Degaga puang. Mate. Mate kapere itu. Iyo, pokok makkedako Allah, Allah, manessani. Dan memang ternyata ada dua hadis. Ada hadis mengatakan, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Di riwayat yang lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Itu, ko ya, tali magampang ya, Pak. Aja tasussa aleta. Pada buka tu memang sempajang. Maka tu je, kata lebih kena tiga, lebih suruh. Maka ada pikir cara di ngerap Puang Allah Ta'ala, dia dalam kedirita. Dengar. Salah memang di baku tanana. Ya segi ngerap, namun dia dalam kedirita. Ipeneddingi kehadiranna, apa iya ko mataulu de na mungkin, mata batin ni. Makanya dua tu merasa disaksikan atau naik bersama. Kan dua kono. Tidak terpakai. An ta'budallah ka'annaka tarahu, sompai Puangmu pada ko muitai. Iya ko de mulai, fa in lam takun tarahu, iya ko de mulai, fa innahu yaraka, iya ki banno makkada naitaka. Selesai. Ada ko engka CCTV to naitaka Puang Allah Ta'ala. Naitaka roko, maka gampang. Daripada yang menre, Allah Akbar, oh, tapaga. Iya. Atau tu lima, kau di mana? Allah Akbar. Ya, ku marukka nana ini bacaina. Sampai ganggu-ganggu dia dulu khusyuk, padahal nama dia marukka nana dia kena khusyuk. Iya. Kan begitu. Makanya kan dua, kita minta pakai. Kan Nabi kata, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu," sompai Puangmu pada ko muitai. "Fa in lam takun tarahu," ya ko de mulle. "Fa innahu yaraka," iko manna yakin makkada naitaka. Selesai. Namage, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," tuli engka sibawa iko kenro ko monro. Di riwayat yang mengatakan, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ura allomu. Ya kimani makkeda naitaka, naitaka rokok. Makanya berbisik-bisik dengan Allah dan yakin Allah melihat kita. Magampang ladde itu daripada menre ya Allah. Iya. Tapi kega magampang, itu lagi. Makanya itu to panritata riolo, gurutta Kiai Muin, gurutta Kiai Abdurrahman Ambo Dalle. De tu nengka nasessai te makkeda, iya pa mupake de, makkeda kega manyameng musedding. Nasaba iya sempajangnge tennang, iya ko iya manyameng ko menre, makkeda tosi iya, iya wenre nasiolo, ina manyameng, iya naru tapake. Pada mi ko mammotoro, naseng tosi ko iya mammotoro, lari-lari 40 mi makko mitu poji. Ina lari 60 na maselanna, atau nasa iya cakkarudduka ko makkita de lari 100. Jadi, ini mani, makanya ka biasa jamaah ku runtu massempajang, Pak, messi massempajang, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mabbaca subhanallah. Pura massempajang itu makkeda, magi na makkeda, malessi-lessi ki mita ko massempajang. Nasa, "Iye, Ustaz, mani nasa, matengngaka wae tuli nagangguka setang." Iyo, ku nasa, ku malessika, nappai megganggu apa jana? Selesai ini nasa. Kan tahu kalasinna. Macam tu iye. Ku nasa, ku monroka maleme wae, nappa dia wingarra mano, wingarra ni sandalakku, ngara. Iyo, ku nasa, ku lepas tonra-tonra ini na desse. Nappai nasa setangnge meggangguka, mabbere sellenna. Iya, nak cocok to. Jadi itu tuh namanya kita salahkan. Saya tuh kadang-kadang, Pak, sering bertanya ke orang, maka itu rupanna model tau massempajang runtu. Sehingga ada beberapa ilmu itu yang diajarkan ulama dulu, biasa ada gurutta, ketinggalan langsung yang perlu gurutta. Dari situ saya senang bincang-bincang dengan orang tua yang punya ilmu-ilmu hakikat itu. Nasaba magi iya paddissengengngé ro mammulai teddeng. Nasaba iyaro tomatoatta riolo naggurui, de tereng pagguruangngi. Kemudian banyak yang salah paham. Pak, de metto natudangi curita lette. Engka lalo biasa runtu naseng, iya de naseng engka naeddaka imang ustaz. Nappai mekkedo rokok memang. Nappa de metto naseng nengka mabela, nappani naseng tuli lau jili, iya na, lau jille, iya na melo na Allah, eta parokokna. Naseng bena ita, makkedaka magai. Naseng engka to panrita, tapi na pole sengka naseng. Ulama narampe naseng, mattaksi makkeda nigi-nigi la yolong imangnge, iya to tu matu la yolong imangnge tama suruga. Ega, nala yolong, ternyata iyaro pasengnge napake gurutta, nigi-nigi meddai imangnge engka ko masigi'e. Apa iya ko meddai imangnge roko, okki naraka ipatompo matu, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Itu hadis Sahih Bukhari. Itu bahaya. Ini makanya cocok ni hadis, saya ini salah paham. Salah rongi. Pernah satu panrita, iya ro watanna, Pak, tau cakkaruku bicara mai. Nangkalinga cipolo bina maka raja ya, nasaha, wangkalinga ha, padahal matinro. Itu kan cakkaruku. Iya. Kemudian, dari sekian banyak ibadah ini, iyanaro Nabitta, makanya itu tahiyya kan dialog. Dialog itu. Na de'to tu gaga, iyana sempajang mota e, tette millau doang massilessureng sellenna. Nasaba engka, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Iya ku ibaca, iya tu pada ko to massiara, siruntu maneng sininna wallinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna lino. Makanya didoakan itu. Makanya nangka mo tau massempajang mo ko tu kampongnge, Pak, iyana tu nakkeda gurutta, aja lalo mupalobbangi masigi'e, namo mani siddi mi tau massempajang. Aja nalobbang siddi wettu. Magai? Nasaba, iya ko engka mo tau ciddi ko tu massempajang, salama mita tu. Engka millau doang, nasaba, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Napurani lao Nabitta, "Aja mupakennai abala untu ummakku, jangan kau timpakan azab." Makkeda Puang Allah Ta'ala, Nakkeda Nabitta salama, masih ada salah satu di antara mereka beriman. Jadi, ampai pada masih ada nakapau tau massempajang. Aja takkan turun yang malah, de, pammase itu. Sebab de naga abala ko mana Nabitta, makkeda mate palu, lai pacuru, lai kalender toni, dikui vaksin. Tasampai gare hadde'e, kega tau mate syahid. Nomor siji orang yang tertimpa reruntuhan bangunan, yang kedua orang yang mati tenggelam, yang ketiga orang yang tertimbun longsor. Namaga tau ko mate, nanya melo tangge pamate, ya ko de napacuru wae tasi, natampai runtuh bangunan, kemudian tanah longsor, namate syahid maneng ro. Majami ku illaui, makkeda beje makanja ku to mate makkoro. To mitau idi, padahal tena mega pakkutana. Makanya dilihat itu, makanya umatnya Rasulullah itu dia masih lemah makkeda, ai, nampura melo do Nabitta, iya apa ya makkeda iya ko dia ko lalang natamai masigi e panatama ranaka macilaka tongeng. Macilaka tongengngi. Apalagi panitia Isra Mi'raj ko tama ranaka macilaka tongeng. Iya. Magai, namakko mani batena Nabitta kenroki melo tassala. Onrongngi wedding icalla, pura nateppo Nabitta. Pura nateppo Nabitta. Sakarat, aga nasa Nabitta, untuk umatku, pancaji addampengeng dosa. Iya mana Nabi Isa ko sakara engka massu dara ku ingat engka ku ingat engka ku cilinna. Ada yang tulang-tulangnya patah. Tapi makanya Nabitta untuk sakaratnya umatku pun tapancajiang apa susu dosa. Dan itu diijabah oleh Allah. Jadi aja takkan manya nangkai mata lu ngasui pas umpamana. Ketia rianu paboto sanre-sanre mi namate. Jadi tak makro nasa pun kanjak pamatianna paboto. Pero nasa pun lima ngasu di pamada cia mate. Mega ni nasa makkeda macilaka imami salama paboto. Oh de. Engka tau ipaccingi memang okko lino, ipatterru di tama suruga matu ku suruga. Engka to tau iwala memang okko lino nasaba decenna untuk lino mi bawang. Sehingga matu ku suruga monri matterru mi tama ranaka nasaba de nagaga deceng na bawang. Itu bahaya. Kenroki laleng kuburu, Nabitta pura nillau. Luaskan kubur. Engka siddi surah, itu Suratul Mulk, Tabaraka. Makanya Nabitta surah Al-Munjiah. Iya ko nabaca mai ummakku, selamat. Magi gurutta Kali Sidenreng nappasangangi bacaki bismillah, Pak. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim, bismillah. Minimal 100 mubaca ko ele. Iya ko mulle pe baca 700, iya ko mulle baca 1000. Mane? Iya ko nabaca tau itu bismillahirrahmanirrahim, nakhusyu' bacai, makkeda to panrita pahakekae, degaga wedding manre watakkalena kokko ilaleng kuburu. Namo alati de to manre. Itu zikir bismillahirrahmanirrahim itu luar biasa. Bismillah. Makanya ko to mai matinro to kai baca ke 21, bismillahirrahmanirrahim. Ya tutukang ko limai, de nanre api bolae, de nakennai sante, kemudian de nalaki banjir kecuali mabbiri salo memang ibu laki. Kan begitu. Jadi iya kan bismillah nih. De natamaiki jin nasaba itutui. Magi na bismillahirrahmanirrahim. Sininna Nabi ma bismillah mah. Itu barakatna. 10 menit menit. Maki. Menrei Nabitta, purero no siruntu Nabi Ibrahim di langit ketujuh, makkeda Nabi Ibrahim, aga mupolea Muhammad? Ita jadi kalelean pakkutanamu. Aga mupolea? De nakkeda, aga napodakko Puang Allah Ta'ala, maga ko riasi onrongnge, pa de nakkeda lokko ralena. Makkedami, aga mupolea? Iya tu, Pak, makko metiwi tena moto lino, makko to, engka to lo Makka umrah, rewe inaseng aga napolea. Apa iya? Cere, cilla, sujadang, pole Malaysia, aga napolea naseng Milo. Tau baru lo Malaysia, makkeda aga napolea naseng baje. Tau pole Juppandang, aga lelena naseng roti Maros. Dene tu tu nakkeda aga muita, engka ka pangumrah rewe tappa makan, maga ibadata, maga tau apa, tadi aga, jadi aga pole. Namuna ya Muhammad. Inanna kata pada jadi sempajangnge oleh-olehna Nabitta. Apa tania itu nyakata yoli? Aga pale? Tegeraya baca yona. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Itu tujuannya Nabitta. Linuriyahu min ayatina, untuk ipitang tanra-tanra aja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Magi Nabi Musa de nengka nitai Puang Allah Ta'ala. Nabi Ibrahim de nengka nitai. Yaccuritammi suruga sibawa neraka. Nabitta laipitang iya manenna suruga sibawa neraka pole topi ku ri lalenna maccenna. Makanya disebut linuriyahu min ayatina, untuk ipitang, de yaccuritang. Sisali. Maka ko engka tau de nengka nalao Makka, nappa isuro mammanasi. Makkara naseng belok kiri kapang makko gare. Nappa manu tu gare. Itu Nabi Ibrahim de nengka dipita suruga, Nabi Musa de nengka ditai suruga. De gaga. Tapi Rasulullah melihat semua. Makanya disebut linuriyahu min ayatina, untuk ipitang tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Jadi bukan diceritakan. Kemudian, aga naseng Nabi Ibrahim, "Assalamuna Muhammad." Iya, wale. "Assalamuna Muhammad. Iya ko najamai ummatmu itu sempajangnge Muhammad 50, assalamuna." Aku menitip salam di dalam sholatnya. Makanya itu salawat dua, yang ku tahiyat pammulangi, maka kami Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ku tahiyat paccappureng dipakeni kama shallaita ala Ibrahim. Nasaba illau doangengngi Nabi Ibrahim, Pak, millau mettoi, assalam betul, suroi ummatmu Muhammad millau doangengngi. Tapi magai sitenna pakkasiwiakku matu engka tawana syafaat dariku. Saba appoda ini, makko metti nenewe, tappa dingerang appoda. Kita kan cucunya Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim mengillau, "Assalamuna Muhammad." Ya, ko nabali pada salamku ya, taruh mengibadah. Aga pahalanya Nabi Ibrahim itu dari sedekah apa? Biasa tu rampe, makkeda itu Nabi Ibrahim massidekka pejje. Apa napaui makkeda, "Lenga kesempatan, ko meka panre maneng sininna tamu ko lalenna lino, mappammulai yang itu makkokkoe tu kama lino." Iyanatu disuro malaika tama suruga mala sebagai kapur, nappa isuro Nabi Ibrahim maddemparang ri lokko tasi'e. Dan itulah menjadi garam, sehingga degaga tau de nanre pejje. Iyanatu passidekkana, namo kapere nasidekka itu. Degaga tau pada nasidekkai, makanya Hujjatul Islam Imam Ghazali makkeda iya na passidekkana Nabi Ibrahim, iya ko naisseng kita barakka loppo itu. Makanya itu diajarkan sunnah hukumnya, ko to manre, to manre pejje cedde. Iko to purana mabbissa lima, ipacuru, ipajjallo, tapoko pejje halus, to manre itu untuk supaya tidak kena penyakit jantung. Termasuk ko engka anak massikola namalkan itu pasti cerdas itu. Itu Hujjatul Islam Imam Ghazali mengatakan itu. Dicerdaskan otaknya. Yang ketiga, de nakennai keracunan makanan, karena itu yang juga asli. Tapi yang paling makanja, bagi laki-laki itu tidak kena lemah syahwat. Ya, ko engka tau nakenna lemah syahwat, suruh saja rutinkan makan garam sebelum makan dan makan garam sedikit sesudah makan. Kembali normal itu. Itu hebatnya garam. Dena masoli, ya tadi 10 sabbu, dena cappu sumang. Iya, itu garam. Makanya gurutta tu Khalifah Baja, setiap mau tidur itu dia makan garam sedikit, bangun juga makan garam. Begitu juga kalau mau makan. Sehingga napuna doktorona, saya dapat informasi itu dari kalau napuna doktorona makan, dia mau cincin jantungku mati. Selama kamu bekerja. Itu barakka masjid. Karena itu sedekahnya Nabi Ibrahim. Dan itu kita jawab, noi Nabitta ke langit keenam, siruntu Nabi Musa. Iya Nabi Musa, makkeda pole Muhammad. Iya betul aku tenang, ada pole sempajang, siaga, 50. Iya na menurut riwayat millaui Nabitta kadenre, millau kurang mega ladde itu. Sehingga Nabi bolak-balik sembilan kali, cica menre, lima kurang. Jadi 50 menre 45, menre 40, menre 35, menre 30. Makkoro akkaserai Nabitta mallo lisu. Lima mani. Makkeda Nabi Musa, "Siaga Nabi Muhammad?" Makkeda Nabitta, "Lima mani Musa." Nasade, melo iya tu, enre tu melo. Makkeda Nabitta, "Na ciceng ka menre lima." Na lima mani, iya ko menre kacappu. Iya Nabitta, aga napodangi Nabi Musa, "Saya tidak bisa lagi, Musa. Matanekka ri olona Puang Allah Ta'ala." Tapi Nabi Musa itu meneteskan air mata, kemudian dia mengucapkan dua kalimat, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Yako kita di tarekat itu diajarkan, yako tudang pakkatobbae ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, leipadenna iya limatta e, okko arota. Kemudian baca itu, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Magi nakkeda Ahmad Ruhullah? Ahmad itu kan Nur Muhammad, makkeda Ruhullah. Iyana nakkeda to panrita biasa munri mangaji, Pak, makkeda iyaro Nabi Musa degaga kepentingan nasuro Nabitta mallau lisu. Degaga. Aga pale? Iyaro Nabi Musa millauwi wettunna tuo melo mitai Puang Allah Ta'ala secara langsung na de nullei. Tapi Nabitta siruntu langsung Puang Allah Ta'ala. Sehingga iyaro nurna Puang Allah Ta'ala masih melekat, terbayang di wajahnya Rasulullah. Iyanaro nanikmati Nabi Musa. Nasaba mario marennui mitai nurna Puang Allah Ta'ala ko nurna Nabitta, sehingga dia mengatakan, "Ahmad Ruhullah. Di dalam nurmu Muhammad aku melihat Allah." Iyanaro nanikmati, makanya Rasul mallau lisu. Degaga kepentinganna perlu sempajang, tapi nale deceng nangka Nabi Musa, Pak. Kene degaga Nabi Musa merasa. Tania imam sessaika, Pak, bangi. Akka 50 memang deh. Dia nasalai masigi. Nale deceng nangka Nabi Musa. Iya. Jadi ada riala kesyukuran. Tapi noi Nabitta sampai ke dunia ini dua kali, dua hari dia dijaga oleh malaikat. Siseng isuro massempajang ri pammula wettu, siseng isuro massempajang ri paccappura wettu. Makanya mega tu baca sempajang pada napole ko meraja, makanya gurutta kemui. Iya tu tattonge sempajanna ni malaikat ko lagi pertama te mappammula pancaji na tattong massompa. Dena muci tattong-tattong nami massompa. Menre lagi kedua, roko tosi malaikat ko si roko-rokona. Iyana tu ampai pitu lagi nola Nabitta, pitu to tu barakasona. Pitu to tu makessa, 25 ceddi ulu, 22 aja. Makana angka tujuh tu pitu lagi. Pitu lapi tana, mattawafa ita ka pitu to macenne. Massa ita pitu to. Sujud itu pitu to. Dalam 7 hari itu, satu pekan itu kan 7 hari. Anak-anaknya 70 isuro ke kayu. Pitungngesso. Ko de musempa, tambai pitungngesso. Ko de musempa, tambai pitungngesso. 7 taung umuruna suri massempajang. Itu selalu tujuh. Jadi hikmah angka tujuh itu, Pak, luar biasa. Makanya to pada tadi lo kong kadina pitu-pitu, tappa narakko ota tu. Nasawai kan indo diku. Dia na cappu diku nasa kong kamu ya manessa di. Iya. Tapi itu memang tujuh, Pak. 7 tahun umurnya anak suruh massempajang, tambah tahun SD, tambah kira 7 tahun, ya, tambah SMP, tambah 7 tahun, makkuliah. Berarti 20 di sini, Pak. 21 lettu 22, suruh mabbaine. Ya, nengka tau de nabbaine ko 21 lettu 22, ko 75 natu nappa melo mabbaine. Ko melo to. Bahkan bisa lewat ke 42. Nasaba syahwat menikahnya itu tercabut. Jadi dia jampangi ko tu. Ko pi matu 40, iya tu ampai namo tau pura mabbaine pada ko memang mabbaine memang ko tu. Maka dia teh puber kedua deh. Apa itu? Iya. Itu ko tempat kita yang menghitung dalam kalam hikmah itu. Kemudian, makipa, okko dina mega tau salah pahami. Iyaro sempajangnge pakkakkasa natarongi Nabitta. Pakkakkasa natarongi Nabitta tu sempajangnge, engkami wajib urusanna Puang Allah Ta'ala sibawa tae. Iyaro sunnae Nabitta pangakui, tapi Puang Allah Ta'ala matoto. Engka ga Nabi pangakui massempajang? Degaga. Ita gare haji, perintah wajib. Millaui Nabitta, alenga umrah. Wedding lao koro degaga wettunna. Eleng umrah. Tu Nabitta millaui. Apa iya ko haji ciceng sitau? Namatanre palanna ko lokki ro, bisa berangkat kapan saja. Ina tu nengka umrah. Nabitta parellui, tapi Puang Allah Ta'ala matoe. Makanya sunna ko Nabi Musa, degaga perintah Puang Allah Ta'ala, degaga yaseng perintah Nabi Musa. Ulukku Puang langsung yo ini dua. Engka wajib, engka sunnah. Iyanaro sunnah lalu ko syafaat mati, iya wajib apa? Kan begitu. Makanya, itu sempajangnge alami pada reke Nabitta makkeda, me mate Nabitta kada, layuli Nabitta, layalemi HP, ya ko meko sipabbicara langsung engka nomorna ke HP, ya tu mupake langsung tu. Apa iya ko millau dokko, nacatat malaika esso Kamisi pi nalapor. Iya ko sempajang, iya mujama, langsung ko sipabbicara di luar tanggungan malaikat. Okuni na mega tau salah paham, pi pura pi mabbere salah napa millau doang. Makanya malaikat terlambat ko, Bos. Iya ko magai ni to millau doang. Ya? Iyaro sampajangnge ala'mi, Pak. Makanya tu engka maneng tu sampajanna, meki jokka engka sampajanna, bingungi engka sampajanna, memang toddo tauwe. Namu memang coblos tega tu sampajanna, ada sampajang sunnah istikharah. Aja takkeda iya makanja, ya, sampajang sunnah ki pasti alengi petunjuk, ya, ko engka na matu, dena ditaliki ku suri monri, pa makkeda pura, makkeda sampajang tai manessa. Iyo, ko makkedani, makkedai anu, ipasiripu-ripuni. Tim sukses deh. Itajam maneng ya tu. Makanya itu tim sukses, siapa tu tama suruga. Jadi, upasa memang nia, sempajang. Magi nengka sempajang sunna musafir, nengka modo musafir. Kan ada musafir, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula. Engka tau, mana tu massempajang? Nasaba iya ko assaha tajokka tarewa Salasa, depa nilaporo, apa Kamisi pi nalaporo malaikat. Apa iya tu malaikat e ciceng mi malaporo, siminggu, esso Kamisi mi bang. Makanya mappuasa Nabitta ko Kamisi, nasaba di situ ibadah di situ. Ere. Jadi ko millau doangngi assoha, nappa icata, Sining icata, Salasa icata, Araba icata, Kamisi, nappa ilapor. Makana ko maccanringi lakkai, tebu aja tillau doang. Bisa botting, de pernah lettu. Tessa di makkeda selingkuh ya soha, millau doangngi, ko, boleh besi, nacata malaikat. Esso Sining, millau doang siki, icata si depa nilaporo. Bisa botting Araba. Makkeda magi je Puang ede nabi na depa je nalettu e. Ah, makanya ada sholat, iyana sempajangnge pakkakkasa nalengi Puang Allah Ta'ala, ko meki sipabbicara langsung. Makkeda Nabitta, engka motu ko bacana, engka to ko sujudna. Di sujud itu dekatnya hamba dengan, illauni okkoro aja naleppakang lillah. Makkeda to panrita pattasawufue, iya ko sujud ko nataddenni ma pakkalinomu, bettuanna. Engkai na de, dei nengka angillau. Iya ko iya mangillau, iya tongka. Kada pi biasa. Tapahammo? Engkai na de, dei nengka. Yasengnge maringerrang, iya ko de na to maringerrang, iya to maringerrang. Tapahami? Depa? Awe. Makki maksudna he, engkai na de, bettuanna iya ko wingerrangi Puangmu tadde ku iko. Iya ko wingerrangi alemu taddengi tu Puangmu. Iya pa mungillau ko taddengi alemu. Iyanatu nakkeda iya mato mangillau, iya mato mattarima. Tapahanni? Engkai na de, de inengka. Yasengnge paringerrang, iya ko maringerrangko, de natu maringerrang. Iya ko de maringerrang, maringerrang, yaseng. Iya ko mingerrangi sewwa-sewwa, de namungkin mingerrang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko mingerrangi Puang Allah Ta'ala, de namungkin mingerrang sewwa-sewwa. Iyanatu nakkeda pataddengi sewwa-sewwa, iya pengka, nappa ko mangillau, alena mato mangillau, langsung tu sitarima. Apalagi ko sempajang. Tapahami? Iya, ko de tapahami, butuh ini. Iya. Kemudian, walengi kata kuncinna. Agi-agi masalah toloi, Pak, sempajang. Asenna sempajang sunna hajat. Tapi iya ko iya, Pak, aja tasalaiwi iya to pura massempajang sunna tahajud, talai dua rakaat sempajang sunna istikharah. Aja tawittiri jolo ko de tasempajang sunna istikharah. Cappa'na tahajud ta tadi istikharah. Makkeda maneng istikharah na de to gaga? De, illau ko Puang Allah Ta'ala na alena pitterangngi pakkalinoangetta. Jadi kerjakan dua rakaat sholat sunnah istikharah, niatta illau ero idi pajallokeng. Iyanatu nakkeda tau matoa jolo depi gaga pappakedoku. Apa tassusu moko tu buka tasiki. Kada iya jo murusu, jo murusu, jo murusu. Iyanatu nakkeda dibimbing langsung oleh Allah. Iyanatu nangka tau biasa ku jolo kata jokka nasiaga ni jolo depi gaga pappakedoku. Nessa makkeda namo lao kade to selesai. Iyanatu tomatoatta dulu nessa makkeda iya aja bana mulo lettu, namo lao kade to jaji. Pa engka memeng dokko ri laleng, nasaba nillau mettui na Puang Allah Ta'ala jellokengngi pakkalinonna, iyanaro nengka massempajang sunna istikharah setiap malam. Iyo ku idi engka pa masalata nappai jama, onro tona tuli masalata mingerang. Ini, jadi serahkan memang pada ko engka tau Pak Camat. Depa nalo kantor lo ko Pak Bupati minta petunjuk, ina asoso minta petunjuk, de gaga sininna na jamae. Sudah diatur, yo miko jokka pingka pa masalahna nappa rewe makkutana makkeda aga aje. Jadi minta supaya dia yang mengaturkan. Kemudian yang terakhir, engka tu naseng tau panritata makkeda sempajang teppettu. Iya tu kan bere sellengnge dua, Pak. Bere selleng ko to siruntuk, sibawa bere selleng ko to berpisah. Kan dua mi to mabbere selleng to? Siruntukki to mabbere selleng. Meki madde mabbere selleng. Makanya tu sempajangnge lao atau bere selleng, lao abiu bere selleng. Lao ataui untuk pasisumpuni wettu sempajangnge mammula. Aja jo talappessengngi iya ko de nasisumpungi. Makanya ka tau panrita tu napake ko sujud, iya ko sujud paccappurengngi tattokeng memeng ni ati massempajang berikutnya. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Apa iya ko tapappettu itu, leppa itu. Apa iya ko tapasisumpungi, namo laoki pasae tu lao toki ko sempajangnge. Namo laoki galungnge tu lao toki ko sempajangnge, Pak. Pura taniakan untuk massempajang. Kemanapun kita melangkah, itu langkahnya menuju ke sholat. Iyanatu nakkeda namukko ka onrong tinroku mate, namate tu ka sempajang. Itu namassu. Apa iya ko tapappettui, de itu kan? Ni pasijama kata bere, makanya dua rupa tu, engka niat sempajang, engka niat melo massempajang. Tabedakan ya. Jadi tapasisumpung memeng. Ya ko mabbere sellengngi lao tau, ko ki bere sellengngi tapake, ko mabbere sellengngi lao tau, tattokeng memeng niat pasisumpungi sempajang pada na, sempajang isa sumpung memeng sempajang subuh. Mabbere sellengngi lao tau, tilauni barakka'na ro na sempajang lao tau. Makanya tu bere sellengnge dua mi, massarang sibawa siruntu. Pasiruntu ida sempajang maddappina, nappa mulappessa sempajang labai. Makanya ciceng itu wajib sempajangnge, ciceng mi loro, ciceng mi assara, makkoni tu. Sebab mappasisumpu mi nappa lappessa. Aja lalo makkeda nadapi pasiaro nappa jama, oh, iya ko mate, iya nanti yaseng sempajang pallawang. Nasaba de tapasisumpu. Namo tu jenne makko tu, iya ko bissai limae, illau doangengngi. Namo rusak jenneta, de to naleppa paddoangenna. Iyana riaseng jenne tellubang. Makkuami tu, mega apa tu tau nasanya sempajang teppettu de nasempajang, sempajang mappettu asenna iya tu. Iyana makkeda masalah. To, iya, iya, Pak, yang jelasnya sempajang, namo maga reppata, namo maga paboto ki sempajang, maka makalasi apa kan saja sempajang. De itu gaga tau, Pak, massempajang boto de gaga. Iya tau mappuasa wedding boto, iya tau massempajang de gaga. De gaga tau Allahu Akbar. De gaga. Bukan. Na de gaga, iya sempajang boto de gaga, di najama liang, iya mappuasa de nonton televisi, na de batal puasa. Tapi assempajang ni gare tanonton televisi, tana batal sempajatta. Menre makkatena HP, de na batal haji, tapi iya massempajang ma HP, ma HP, de batal. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Makanya dia komunikasi langsung. Ini tuh kan, ko mappuasa ki, anu, mau tu memang nonton televisi, ya, sudah kono, ya, kan? Tapi iya ko massempajang, de na mungkin. Ya kan? Itu makanya sholat adalah satu-satunya ibadah komunikasi langsung. Tapake rekko engka susahta sempajang. Iya ko sujudki, onrong nate macam bela tu itu tilau. Makanya Tapi ini juga penting saya luruskan. Iya ko idi massempajang, surah yang dibaca itu tapitte-pitte itu aja na sembarang. Iya ko mananja-nanja karirta, meki ko menre-nre karirta, Alam Nasyrah. Aja na ibaca Tabbat. Jangan terlalu banyak membaca Tabbat Yada ko massempajang. Acilakang itu. Alam Nasyrah, Inna A'taina, makanja lalo ko tulle patemmai Al-Waqiah. Sempajang sunna. Weh, makanja lalo. Apa iya tu surah itu mempengaruhi kehidupan. Pada itu doa iftitah kan 14. 10 tutu, baca manna sempajangnge. Iyana tu ampai, lihat doa iftitah na tahajud, lihat sempajang parellu. Yo, ini kacci dipake. Allahu Akbar kabira, Allahu Akbar. De, iya ko sempajang toba, Ismul Azam. Makkiro iyana tu ampai 14 doa iftitah, apa masing-masing. Pada ini ko baca rame, Ustaz, ya. Iya ko cara mabotting, wa min ayati lai baca. Iya ko to mattaksiah, tabaraka. Iya, gaga to macca botting baca tabaraka, tabarakalladzi biyadihi mulku. Sedangkan botting sama dia mati. De, jadi mukaddimah itu doa iftitah. Ya, sampai mukaddimah ya, doa iftitah. Makanya ko sempajang sunat toba iftitah na sappa ya, Bismillah Azam. Itu ada, ada 14. Akhirul kalam, Allahumma ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk doa saya minta Pak Imam, Sohibul Wilayah. Saya aminkan aja. Nakilo sika paccappureng. Baik, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala habibina wa rasulina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma rabbana la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu 'abiduk wa nahnu 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'na. Na'udzubika min syarri ma sana'na. Nabu'u laka bi ni'matika 'alaina wa nabu'u laka bi dzunubina faghfir lana, faghfir lana fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta ya Ghaffar ya Tawwab. Allahumma rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Allahumma ij'alna muqimas salati wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'aana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum.